Adong dope anggo pinompar sian nasida. Alai mangido mangelek hami amang, marhite tangiangmuna, anggiat di marsogot ro angka silas ni roha di ibotonami nang songon i laenami. Na paonomhon, angginami ma i parasian Tennoban Siburian na mangalap boru ni raja i sian Samosir, boru Pasaribu. Tangkas amang inang, na baru dope marhasohotan nasida, ndang tuk dope saminggu, jadi ndang adong dope pinompar di nasida. Pungu ma sude pinompar ni natorasnami on, pahompu 13 halak, anak ma i tolu, parumaen ma i opat, pungu ma sude, oh, ibotonami tolu, laenami tolu, pungu ma i sude pinompar ni natorasnami on 26 halak. Memang amang inang, di parsahiton ni natuatuanami on nga tung mansai leleng. Segala upaya hubaen hami do amang, alai nang terbaik dipasahat Tuhan i, dipatulus Tuhan i do tu hita saluhutna, tarlumobi tu hami pinomparna. Monding ma natuatuanami on di ari Senin jam 2.30 tanggal 10 Juni 2019. Marumur ma natuatuanami on di hatuaonna i 71 taon. Hira songon i ma amang riwayat singkat nang songon i jujur ngolu. Di hamu angka amang dohot di hamu inang, saotik kebetulan anak ni boru, ndang so diboto, ndang diboto do. Ia anggi niba na tapadop-adop on, opat ma on marhibuluhon. Sada ma mambuat boru Tagalung, ro do anak inang i dison. Na sada nai mambuat boru Tompul sian Sigompulun. Na sada nai polisi do di Palembang. Alai songon i ma huroha cerita ni anggi niba on, ndang hea ro tu saluhutna on, nga marujung ngoluna. Anggi niba na tapadop on ma anggo siampudan. Molo hami, au sandiri, tolu ma amangnami martinodohon. Dia ma anakhon siangkaan. Au ma si nomor dua, halak on ma si nomor tolu. Tarsongon i ma angka amang dohot angka inang, tambahan. Kebetulan tarangit pe na diboto anak niba on, karena singkop nami. Alai tarsongon i ma, kebetulan ianggo halak on, anggi niba na opat on nga marujung sude ngoluna. Ndang adong be anggo na mangolu. Anggiat ma angka amang raja dohot di hamu angka inang soripada, maradu sude hamu na mangkaholongi hami. Dipasahat Tuhan ni ate hami dame dohot sada ni roha tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma marpangidoan hami tu hamu angka amang raja dohot tu hamu angka inang soripada, anggiat na dipasahat Tuhan tu hami pasu-pasuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. I ma songon tambahan, songon jujur ngolu ni hami na saompu. Mauliate ma di hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Lanjut ma hita muse tu acara na patoluhon. Mandok hata sian hahaanggi simatupang na adong di Kecamatan Pahajuron.